Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? Bienvenidos a otro nuevo video. El día de hoy estamos aquí en la sección de sonidos de moto con la FZ09. Tenemos aquí la edición especial y aquí tenemos una con un Two Brothers, que esta es la normal, pero tiene un Two Brothers Full System. Entonces vamos a ver la diferencia de sonido. Venga, vamos. Bueno amigos, esa fue la MT-09 con su escape de serie y un Full System Two Brothers. Así que pues bueno amigos, déjame en los comentarios qué otra moto les gustaría que trajéramos a esta sección. Espero que les haya gustado y nos vemos en el siguiente video. Bye.